Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatih. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Al-iffatu, menjaga diri. Al-iffatu, menjaga diri. Hiya, bermula dianya iffah, itu satu sifat lin nafsi, bagi jiwa. Bermula dianya iffah itu satu sifat bagi jiwa. Takuffuha, yang mencegah ianya sifat akannya jiwa daripada segala yang haram-haram. Yang mencegah ianya sifat akannya jiwa daripada segala yang haram-haram. Wa radza'ilis syahawati, dan peue makna radzaili? Oh. Sudah. Daripada yang rendah-rendah syahwat. Segala jamak. Daripada segala yang rendah-rendah keinginan. Nyang geukheun iffah, iffah menjaga diri, jaga droe, bék rôh tapeubuet nyang hareuem. Iteupeue nyan hareuem, bék tapeubuet. Iteupeue nyan bu lam kosmos gob. Bék tacok. Tateupeue wah gob. Bék tacok. Nyan geuboh nan iffah. Nyang geukheun iffah saboh sifeuet nyang iduek lam jiwa tanyoe, nyang oleh sifeuet nyan jitham tanyoe dari nyang hareuem-hareuem dan jitham tanyoe dari peukara keinginan-keinginan nyang reundah. Dua boh. Nyang peurtama, jitham tanyoe nyang hareuem. Nyang keudua, jitham bék sampai tapeubuet keumauan-keumauan nyang hana yum bak Allah. Keinginan-keinginan nyang hana yum bak Allah. Nyan jitham lé sifeuet iffah. Watée tabuka tutôp kaneut gob, na bu na kuah-kuah dalam lam kantong. Ikheun lé até teuh, lé jiwa teuh, nyoe atra gob, hareuem. Meunyoe lôn pajoh, lôn pajoh hareuem, mangat lôn pajoh bui daripada bu gob. Meunyoe bui lôn pajoh, lakée meuáh bak Allah. Allah Maha Peungampon. Meunyoe lôn pajoh bu gob lam kanot, talakée meuáh bak po jih, po kadang tan taturi. Atawa taturi po jih, watée talakée meuáh, kadang hana ipeumeuáh, sampai maté teuh na barang hareuem lam badan. Seulama barang nyan hana ipeumeuáh, sabe jiduek lam jiwa. Atra nyang ka tapajoh nyan, tapajoh tacue breueh gob, tacue kuéh gob, tacue ruti gob, tacue barang kapeue atra gob, iduek lam jiwa teuh, nyan seubila hana talakée meuáh, atawa han tajeuet lakée meuáh, maka sampai kiamat, sampai maté teuh, mantong iduek lam badan teuh hareuem. Hana sepele masalah, kon remeh. Pajoh atra gob barang kapeue, ateueh nama hana idin, nyan kon sepele. Hana mudah. Meunyoe hawa teuh taneuk pajoh atra gob, tapajoh bui leubeh gét. Jak drop ju bui saboh, taweuek-weuek biôk sapo. Ya, tapeugét laju babi guling. Leubeh gét daripada tacok atra gob. Beda sagai, meunyoe bui lheueh tapajoh, payah samak jaroe dan babah. Meunyoe bu gob tapajoh, mungken hana payah tasamak. Tapi, iduek hareuem lam badan teuh sabe-sabe bila gohlom jipeumeuáh lé po. Ka hana lé tajak beuet, ka tawoe u gampông. Ka tuha teuh. Ijih ka tuha, tanyoe ka tuha teuh. Ijih ka iwoe u gampông, tanyoe ka tawoe akhirat. Mandum-mandum atra nyan tidak dimaafkan. Meunyoe bui, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, bui nyan atra Droeneuh, kon atra ureuëng. Meunyoe hana neupeumeuáh lé Droeneuh, ka keuh hana meuáh ilôn. Meunyoe hana neupeumeuáh, ka keuh desya lôn sabe. Maka lôn murka Droeneuh, neupeumeuáh, ya Allah. Ka teulanjur sigoe ka keuh." Geupeumeuáh lé Allah. Karena Allah, "Innallaha ghafurur rahim." Allah Maha Pengampun dan Maha Kasih Sayang. Meunyoe manusia hai tem, gohlom teuntée jilakée meuáh. Hati-hati. Meunyoe tanyoe peureulée beujeuet beuet beumalém, jangan pernah mencuri atra gob. Meunyoe geutanyoe peureulée beumalém, beumeurumpok iéleumé, jangan pernah melakukan maksiat. Bék tacue atra gob. Bék tacok atra gob meunyoe hana idin. Hana ibi ka hana keudeh. Bék tacok péng gob. Bék tacok pakaian gob. Bék tacok bu gob. Bék tacok ié gob. Meunyoe hana idin bak po. Nyan syarat untuk malém. Nyan syarat. Oh, lôn hana reuncana malém, ka jeuet jak woe. Meunyoe memang hana reuncana malém, ka jeuet woe. Rugoe. Sabab péng geukirém sabe. Breueh geukirém sabe. Geutanyoe hinoe reuncana hana reuncana malém. Maka rugoe that. Bila pun ingin malém, syarat jih tidak melakukan yang haram. Utama jih makanan, minuman, pakaian. Bék tapajoh, bék tapakée nyang hareuem. Nyan soe tham tanyoe sifeuet iffah. Watée tasok silop, meunyum bak aki teuh, nyoe kon silop lôn. Ikheun lé jiwa teuh, hareuem cok. Syuk tasuet. Nyan soe yue? Iffah. Sifeuet iffah nyang na lam jiwa tanyoe. Takalon sabon manoe bak mon. Tupo hok. Takalon ubat igoe. Tupo hana tatupo. Reuncana taneuk cok, ikheun lé até cok. Nyan soe kheun? Syaitan. Ikheun lé até jeuet nyan ibi. Soe kheun? Syaitan. Ikheun lé saboh teuk, bèk. Bèk tapakèk sabon manoe, hana meutateupo, pat po. Bèk tapakèk ubat igoe, meutateupo that. Nyan suara nyan malaikat geuboh nan iffah. Nyan suara malaikat geukheun iffah. Uma deuk that hana mampu pajoh, bah meuninggai hana peue-peue. Leubeh gèt meuninggai daripada tapajoh nyang hareuem milék manusia. Meunyoe nyang hareuem milék Allah hana meudaleh deungon milék manusia, pajoh. Halal, amrukheun dibolehkan oleh Allah. Jeuet pajoh. Deuk that-that. Deuk that-that. Nyang na boh putéh ngon meuruwa sampéng teuh. Nyang teuh tacok meuruwa cok. Pakon? Boh putéh na po ureueng. Meuruwa kon po jih ureueng, Allah. Lagèe bunoe talakèe meu'ah bak Allah, rijang geupeumeu'ah. Meunyoe talakèe meu'ah bak manusia, gohlom teuntèe jipeumeu'ah. Bayeue boh putéh lôn saboh M ikheun. Ya, boh putéh jih saboh M. Jeuet, jeuet atra gob, kiban tapeugah mah atra gob. Kiban taneuk tham geutanyoe. Wahia, dan bermula dianya iffah min asyrafil khisal, itu daripada semulia-mulia perkara. Dan bermula dianya iffah itu daripada semulia-mulia perkara. Wa asmaha, dan peue makna asma? Asma peue makna? Oh. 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 Saban cit, mulia cit. Memang taboh makna laén. Dan setinggi-tingginya perkara. Wa alaiha, dan ateuehnya iffah, dan ateuehnya iffah yatafarra'u, bercabanglah kebanyakan daripada kelebihan-kelebihan. Dan ateuehnya iffah, yatafarra'u, bercabanglah kebanyakan daripada fadhail, kelebihan-kelebihan. Teuh contoh, kas-sabri, seperti sabar. Wal qanaah, dan mencukupi. Wal qanaah, dan mencukupi. Was-sakha'i. Sakha. Peue makna sakha? Pemurah. Arti pemurah, mudah that tabi keu gob. Hana kriet. Kon kriet juwiet pana. Nyang kriet, ha, rijang wabah kireueh. Wal musalamah. Dan peue makna musalamah? Wal musalamah, dan sejahtera. Wal wara', dan menjaga diri dari yang haram. Arti wara', jaga droe dari nyang hareuem. Wal waqar, dan ketenangan. Makna waqar, ketenangan. War rahmah, dan kasih sayang. Wal haya, dan malée. Fahiya, maka bermula dianya. Iffah kanzu. Dan maka bermula dianya iffah itu kanzu, perbendaharaan atau gudang perbendaharaan orang-orang yang tiada harta baginya bersamanya orang. Maka bermula dianya iffah kanzu, itu perbendaharaan, gudang orang-orang yang tidak ada harta bersamanya orang. Wa taju, dan mahkota, dan mahkota orang-orang yang tiada kemuliaan baginya orang. Wa taju, dan mahkota orang-orang yang tiada kemuliaan baginya orang. Sifeuet iffah paleng gét di donya, paleng manyang. Sibeurang kasoe mantong bak jih na sifeuet iffah, bak jih ka na sifeuet paleng manyang, paleng mulia. Pakon? Jangankan nyang hareuem, nyang keinginan rendah akan teujaga tanyoe. Toh contoh, jipeulihara tanyoe dari keinginan nyang rendah oleh sifeuet iffah. Toh contoh. Contoh jih, lheueh tapajoh bu saboh pingan jumbo. Porsi jumbo. Ka lheueh tapajoh bu. Na siat, sijeuem keumudian, ék deuk teuh lom. Sijeuem lheueh tapajoh bu ék deuk teuh. Ha, kecuali beuralha. Ék deuk sijeuem keumudian lheueh pajoh bu. Ha. Tapajoh bu poh 9. Poh 10 ka deuk teuh lom. Ék deuk teuh. Ha. Kon deuk hawa. Kon deuk. Poh 9 pajoh bu. Poh 10 ka tapajoh Indomie teueundram saboh. Ie bak kran. Boh ie lam kran, lam glah, eundram ju siat, tapreh lé siat. Nyan poh 9 ka lheueh tapajoh bu porsi jumbo. Gab barang. Poh 10 ka tapajoh Indomie teueundram. Nyan pajoh Indomie nyan deuk peue hawa? Hawa. Kon kareuna deuk, tapi kareuna hawa. Eunteuk poh 11. Eunteuk poh 11. Na meukat mi bungkôh 3000 saboh bungkôh. Ka tamah lom. Nyan, ié jieb bak kran. Bloe mi 3000, jak theun babah bak kran. Habéh deh. Pajoh, nyan, mi theun dram, mi bungkôh, lheueh pajoh bu. Nyan geuboh nan syahwat, keinginan. Makna syahwat, keinginan, barangkapeue keinginan. Geuboh nan syahwat. Na syahwat nyang jeuet. Na syahwat nyang brok reundah. Teuh syahwat nyang brok, teuh syahwat nyang jeuet. Ureuëng ka deuk that, peureulée keupada makan, meuhan han ék beuet, meuhan han ék seumayang. Nyan geuboh nan keinginan gét, kareuna ka deuk. Lheueh pajoh bu poh 9. Keumudian pajoh mi theun dram poh 10. Keumudian pajoh mi bungkôh 3000 saboh bungkôh poh 10, poh 11. Nyan geuboh nan keinginan reundah. Ikheun lé jiwa teuh. Watée tapajoh mi poh 10, poh 11, ikheun lé jiwa teuh. Hana peureulée lé lôn pajoh mi. Bak nyoe bah lôn pajoh bu, hana peureulée. Ikheun lé jiwa teuh, hana peureulée. Abéh péng mantong hana manfaat. Péng teutan, ureuëng chik teuh ureuëng gasien, geuék u buet di gampông, meunyoe rhot hana pakèk payong. Meutipék bak bumoe keudeh. Lagée cicak rhot ateueh haleue. Nyan kon kaya teuh that ureuëng chik. Hék geumita hana meurumpok. Hana pajoh keudroe. Ureuëng chik hana pajoh keudroe, kirém keu geutanyoe. Keudroe geutan keu geutanyoe beuna. Maka, bék that tapoya-poya. Itham lé jiwa teuh nyang hareuem oleh iffah, dan itham nyang reundah. Nafsu nyang reundah, keinginan nyang hana peureulée. Meunyoe tapeutimang keinginan, payah tapajoh sijeuem sigoe, payah tamutée sijeuem sigoe. Tamah lé, tamah lé. Meuék keuh, meuék keuh tapeuna. Ya, ngon péng teutan, kareuna rayeuk peulantak tanyoe péng hana, ka kheueh péng lamari gob, péng lam kéh gob. Nyang keunan masalah. Maka, sifeuet iffah pangkai paleng rayeuk. Alaiha, ateueh sifeuet iffah, yatafarra'u katsirun minal fadhail. Ateueh sifeuet iffah, meucabeueng sifeuet-sifeuet nyang gét nyang laén leupah jai. Le that-that. Bila bak tanyoe kana sifeuet iffah, maka imeucabeueng sifeuet gét nyang laén leupah jai. Teuh cuntoh sifeuet gét nyang laén, kas-sabri, saba. Ureuëng nyang kana sifeuet iffah na saba bak gobnyan. Geupeutheun droe. Hana péng ka kheueh tapeutheun. Watée na tapajoh, watée hana tapeutheun. Saba. Igob ijak bak kan bak koperasi tiep uroe, siuroe peuet goe trok. Sigoe-goe jak imé 10 ribée. Geutanyoe nyan siuroe geubi jatah 5 ribée hanjeuet leubeh. Geutanyoe na ngon teuh riwang-riwang bak koperasi. Riwang lé, riwang lé. Ban ka abéh telepon gampông, ilôn ka abéh péng. Nyoe hana neukirém keu awoe jinoe. Nyan ban ancaman tu. Ya. That beudôk-beudôk aneuk miet jinoe. Ka lagèe aneuk miet jameun. Aneuk miet jinoe nyang keu meunan. Nyan meunyoe hana neukarim péng, neujak droen keunoe, neujak beuet droen keu gerai lôn. Ya. Nyang keudua, bak sifeuet iffah iteubiet sifeuet qanaah. Nyang geukheun qanaah, tapeuseb atra nyang kana sajan. Peue atra uroe nyoe nyang kana? Bu. Nyan eungkôt sikrek ka jeuet. Bu. Boh manok saboh, boh manok dar-dar. Ka jeuet. Hana payah tamah. Oma, i gob dumpeue na, peue atra na i gob? Saté na. Ta-eu lam pingan gob. Nyan boh manok bulat saboh, dar-dar saboh. Ta-eu lam pingan gob eungkôt na. Itanyoe boh manok bulat lom, aléh padub lhèe goe pajoh ka. Asai pajoh bu, boh boh manok lam pingan. Cilét lé biôk eunteuk keubah. Nyan. Bah meunan keudeh, hana masalah. Nyan geuboh nan qanaah. Peue atra qanaah? Mencukupi apa ada. Bèk kalon bak gob. Si pulan dumpeue na, soe si pulan, soe tanyoe. Tanyoe soe? Si pulan soe? Si pulan aneuk bupati. Itanyoe aneuk bui pati. Nyang keuneuk abang. Nyan ban. Bèk tapeubandeng droe deungon gob. Si pulan jih gèt-gèt keudeh bajèe, ya. Ilôn saboh bajèe rab hana tuka. Hana payah peubandeng. Tanyoe maséng-maséng peumberian Allah. Rayeuk geubi, teurimong. Ubeuet geubi, teurimong. Nyan geuboh nan qanaah. Mencukupi apa ada, bèk banding-banding. Wasakha. Ureueng nyang na sifeuet iffah akan beucabeueng lom sifeuet sakha, peumurah. Mudah that tabi keu gob, walaupun gob hana ibi keu tanyoe. Itanyoe hana peureulèe kalon keupada gob na ibi keu tanyoe, asai na bak tanyoe, ureueng laén membutuhkan tajok, geuboh nan sakha. Na bak tanyoe leubeh dari keupeurluan. Takalon ngon sapeue ata. Watèe sama-sama pajoh bu, itanyoe na eungkôt. Tabi ngon bacut, geuboh nan sakha. Walaupun jih hantom pernah ibi keu tanyoe. Kon kareuna bi, tapi kareuna bak tanyoe na sifeuet peumurah. Kareuna bak tanyoe sifeuet peuduli keupada gob. Walaupun gob hana ipeureumeun tanyoe, tanyoe kon nyang peunteng. Kon kareuna bak gob na ibi keu tanyoe, maka tabi keu gob, kon. Tanyoe punya jiwa nyang peumurah. Itanyoe na leubeh, na peureukeuen i gob tan péng jih tateupeue. Nyan meusigoe hana jak bak koperasi. Itanyoe na tajak adak hana le goe. Ingon meusigoe hana jak, kareuna hana ngon jak, hana seng. Nya, tajok, tajok meu-2 ribèe, ya, tajok meu-5 ribèe, ya. Nyan geuboh nan sakha. Geuboh nan peumurah. Wal musalamah, sifeuet gèt lom iteubiet dari iffah, cabeueng iffah, musalamah. Arti musalamah, saling mensejahterakan. I gob seujahteura tanyoe, tanyoe tapeuseujahteura gob. I gob ijaga tanyoe, i tanyoe tajaga gob. I gob hana péng tanyoe teutiek-tiek, hana gadôh buet gob. Watée péng gob teutiek-tiek, bék gadôh buet tanyoe. Nyan péng gob, nyan teupeuduek-peuduek hinan ateueh kitab jih, lam kéh jih, hana gadôh. Meunan cit i tanyoe bék gadôh. I gob hana icok atra tanyoe, i tanyoe pih hana tacok atra gob. Musalamah, saling mensejahtera, saling menjaga. Teuma meunyoe ka icok atra tanyoe, peue tacok atra jih? Bék cit. Bék tacok cit. I jih ka icok atra lôn, preh. 1000 icok atra lôn, 10 kucok atra jih. Bék meunan. Nyoe kon pertandingan ni jih. Nyoe kon perlombaan ceumeucue nyoe. Nyan, hanjeuet meunan. Ka icok, ka keucok. Meunyoe na lakée meuáh, tapeumeuáh. Meunyoe hana lakée meuáh, ka kheueh jibayeue singoh di akhirat. Hana payah peupanyang masalah. Nyan meunan prinsip. Wal wara', cabeueng iffah lom, wara'. Kiban nyang geukheun wara', menjaga diri jangan sampai makan, minum, pakai yang haram. Geuboh nan wara'. Nyang tapajoh bék hareuem, nyang tajieb bék hareuem, nyang tapakék bék hareuem. Hareuem dua macam. Na hareuem ain, na hareuem karena cara. Na hareuem ain. Meunyoe ain hareuem, bui nyan ain, asée, meuruwa, ceurapée, mie, tikok, nyan geuboh nan hareuem ain, nyan ain jih hareuem. Na nyang ain jih hana hareuem, tapi karena na saboh sabab nyang haram, maka dia itu haram. Teuh contoh, bu, pingan. Pingan na hareuem? Hana. Bu? Hana. Ié teh dingin? Hana. Ié teubée dingin? Boh timon dingin? Hana hareuem. Ain jih hana hareuem. Teuma meunyoe tajak bak koperasi, tacok ié saboh, cruh tateubiet u luwa. Bayeue han, peugah hana. Nyan ié nyan hareuem peue hana? Hareuem. Tapajoh, tacak bak koperasi beungoh, atawa bak SD, na ureueng meukat bak SD, taduek tapajoh kueh, meulhèe, meupeuet, tapeugah dua. Tajak bak koperasi, tapajoh kueh peuet, tapeugah dua. Nyan ka tabayeue dua krek. Nyang dua krek hana bayeue. Nyan hareuem saban ngon hareuem pajoh bu, leubeh nibak hareuem pajoh bui. Lagèe bunoe tapeugah. Karena meunyoe tapajoh bui, tinggai lakèe meu'ah bak Allah. Meunyoe hareuem bak koperasi, hareuem atra ngon, ain hana hareuem, tapi cara jih hareuem. Maka, nyan meunyoe gohlom hanjeuet lakèe meu'ah bak Allah, meunyoe gohlom talakèe meu'ah bak po jih, mudah-mudahan tanyoe hanjeuet teuh tabeuet. Mudah-mudahan peue nyang tafai rijang gadôh. Mudah-mudahan meunyoe mantong nyang hareuem lam badan tanyoe, bu gob, ié gob, pakaian gob, péng gob, maka brat hanjeuet teuh tabeuet. Adak jeuet kareuna carông pikeran geubi lé Allah, carông akal, adak jeuet teuh ileumèe tanyoe han beureukat. Ileumèe tanyoe tidak membawa kebaikan, han gèt bagi tanyoe, malah jeuet keu malapetaka. Nyoe hati-hati, nyoe teuulang-ulang sabe. Bèk sang-sang hana tabi peuringatan. Bèk sang-sang mudah atra gob. Tajak u lampôh, takalon ureueng muda tapajoh, hana lakèe. Bak lôn hana neulakèe, bak gurèe hana neupeugah, hareuem. Teungoh malam, kôb deuk teuh, nyang na cit uriek. Cot u saboh, cungke laju pajoh. Hareuem. Meunyoe hana neulakèe meu'ah, meunyoe hana neulakèe meu'ah bak lôn, bak gurèe-gurèe, droeneuh kan pajoh hareuem. Meunan cit rangan, ma geuthat deuk teuh teungoh malam ka. Ya, putra na reuh, ciak eu manok pat na ié. Cong kayèe teuh na jiéh manok. Jak lôn. Oh, cong bak mè na ié. Atawa cong jambèe meulaboh na ié. Atawa diyueb balèe na jiéh. Cok peusieng, seumam laju. Ayam guling. Nyan hareuem sampai maté, sampai kiamat. Dan yakin, ileumèe han dapat. Malém han meurumpok. Hindari nyang hareuem. Jeuet hinoe dayah. Jeuet di gampông, barangkapat. Bèk sepele hareuem. Bèk sepele. Karena meuketurunan. Bila tanyoe uroe nyoe tapajoh hareuem dan hana talakèe meu'ah bak po jih, pajan-pajan singoh na aneuk droe teuh lagèe tanyoe lom. Meuketurunan atra nyan. Nyoe kon masalah jeuet ngon han, efek rayeuk. Maka bak tanyoe beuna sifeuet warak. Putra warak menjaga diri bèk sampai makan, bèk sampai minum nyang haram. Na ié teh dingin gob lam bilék, po ka teungeut. Han tajieb u kôb hawa teuntang ikawot teuh lé teh dingin. Lupa hawa teuh. Taneuk lakèe bak po jih ka teungeut, tapeugoe jih lagèe tanyoe peugoe manyèe. Hai tem jaga jih. Leubeh gèt teubiet jak bak kran jak hah. Jak bak kran jak hah aju. Bah inan keudeh teh dingin gob, bah inan keudeh. Kueh gob na, bu gob na, po jih hana teupat, taneuk lakèe hana meupat. Nyan leubeh gèt jak bak kran, jak hah aju. Nyan dua goe tahah inan ka peunoh nyan saboh biko ka jeuet. Ha, nyan meunan mantong. Bèk pajoh atra hareuem. Kemudian sifeuet nyang gèt lom itimoh daripada iffah, wal waqar, teunang. Wal waqar, tanyoe teunang taudép, hana susah. Biasa. Nyoe paki teuma hana paki-paki. Nyawöng bak Allah. Sehat dan mati bak Allah. Meunyoe gèt bak Allah, meunyoe geutanyoe ridha Allah, adak deuk sekalipun, teutap leubeh gèt daripada troe apabila troe deungon nyang hareuem. Udép teunang. Kemudian sifeut lom rahmah, kasih sayang. Ureuëng nyang na sifeut iffah, sayang keu gob, dan gob sayang keupada gobnyan. Jeuet keu ngon teuh. Nyang jikira geutanyoe lé gob ngon jih, apabila seulamat harta jih ngon tanyoe. Bilék saboh, mari toe-toe, teumpat éh toe-toe. Tapi hantom gadôh atra tanyoe, gob akan menjaga atra tanyoe. Meunyoe harta gob seulamat buet tanyoe, harta tanyoe pih seulamat buet gob. Jih na timbal balek. Dan hanjeuet keu ngon teuh. Bila taéh sapat, bila kaso binéh-binéh, nyan, bantai tanyoe, iteumé reuhung buet jih. Bantai tanyoe jeuet keu bola. Nyan han tatem meungon ngon jih. Pasti geutanyoe tageusé, tamita ngon laén. Han tatem meungon. Ureuëng nyang model nyan hanjeuet keu ngon teuh. Rahmah, kasih sayang. Gob item jaga tanyoe, itanyoe tajaga gob. Pakon? Itanyoe jiôh ngon rumoh. Mak teuh hana sajan, yah teuh hana sajan. Di gampông. Itanyoe hinoe adoe aduen. Tanyoe adoe aduen. Lôn dan gurée-gurée mandum ureuëng syiek. Ureuëng syiek teuh. Geulantoe ureuëng syiek di gampông. Na masalah, peugah. Na keubutuhan, peugah. Ilôn nyoe péng hana neubi siat lôn mutang, peugah. Bak lôn jeuet, bak gurée jeuet. Ilôn nyoe lôn mutang tapi hana ngon bayeue, ka mutang lakée geukheun. Nyang geukheun mutang na bayeue. Meunyoe reuncana hana bayeue, kon utang, peue cit lagée lakée. Nyoe lôn péng hana neubi, biôk jeuet. Nyan ngon tabi, tabi. Hana masalah, peugah jih. Ya, itanyoe, nyoe mandum-mandum teuh adoe aduen. Nyang tuha tapeuabang, nyang muda tapeuadik. Nyang tuha tapeuabang, nyang muda tapeuadik, adoe aduen. Nyan untuk kasih sayang tanyoe. Wal haya. Nyang terakhir, sifeut gét nyang itimoh daripada sifeut iffah, al-haya, malée. Malée keudroe teuh, kon malée keu gob. Sifeut malée keudroe teuh. Watée taneuk-neuk cok atra gob hana jadeh, pakon malée teuh. Gli teuh keudeh. Han sampai até teuh. Nyang geuboh nan malée, kon malée keu ureuëng. Hana meudaleh ngon ureuëng. Na ureuëng atawa hana, sifeut malée nyan sabe teubiet bak tanyoe, hana tajeuet malée teuh. Walaupun hana ikalon lé ureuëng laén, lé ngon teuh, sifeut malée. Lagée malée teuh, tameulhon dikeue ureuëng meunan malée teuh watée tameulhon sidroe teuh. Nyan geuboh nan adab tanyoe ngon Allah. Malée. Rayeuk that malée teuh. Sehingga tanyoe han tajeuet peubuet nyang apabila salah ngon Allah, malée teuh keupada Allah. Meunyoe ngon ureuëng jeuet hana ikalon, tapi Allah sabe kalon. Allah geuteupeue tanyoe lhée boh jalur. Nyang peurtama jalur ileumé, hana padub bak Allah. Nyang keudua jalur basar, hana padub bak Allah. Nyang keulhée jalur sama, hana padub bak Allah. Nyan ban lhée-lhée nyan geuboh nan sifeuet inkisyaf bak Allah. Peue makna inkisyaf? Peue makna inkisyaf? Peue makna? Ilmé, sama, basar geuboh nan sifeuet inkisyaf. Peue makna inkisyaf? Terbuka. Hana padek, hana hijab. Na teumpat bék geuteupeue lé Allah? Hana. Na teumpat hana deuh geukalon lé Allah? Hana. Na teumpat hana deuh geudeungoe lé Allah? Hana. Nyan geuboh nan inkisyaf, terbuka bak Allah. Allah geupantoe tanyoe lhée boh jalur. CCTV Allah keupada tanyoe lhée boh jalur. Geupantoe ngon ilmu, ngon sama, ngon basar. Deuh. Hana padek bak Allah. Pat teuh tanyoe geuteupeue. Pat teuh tanyoe geukalon. Pat teuh tanyoe geudeungoe, lhée boh. Dan nyan hana pat geusé. Nyan, ilôn lôn neuk jak bak saboh teumpat bék geukalon lé Allah. Hana teumpat nyan. Bék deuh geu-eu, bék deuh geudeungoe lé Allah. Hana teumpat nyan. Maka hati-hati. Geutanyoe malée teuh ngon Allah. Kon malée teuh ngon ureuëng. Ngon ureuëng ikalon atau hana nyan urusan gob. Nyang penting geutanyoe ta-usaha bék ikalon. Fahiya, sifeuet iffah adalah saboh gudang harta ureuëng-ureuëng nyang hana harta. Dan sifeuet iffah adalah mahkota ureuëng-ureuëng nyang hana keumuliaan. Geutanyoe bak ureuëng cit ureuëng hana harta. Tapi meunyoe na sifeuet iffah, rayeuk harta tanyoe ngon gob. Geutanyoe ureuëng kon teuhoreumat. Tanyoe kon ulama, tanyoe kon peumimpin, tanyoe kon caleg, atau tanyoe kon lé. Ya. Sapeue kon tanyoe, apalagi Teungku Alek. Cika hana teuhoreumat tanyoe bak gob. Kon ureuëng nyang teuhoreumat. Tapi apabila bak tanyoe na sifeuet iffah, leubeh teuhoreumat tanyoe bak Allah daripada gob. Meunyoe bak tanyoe na sifeuet iffah, leubeh kaya tanyoe ngon ureuëng nyang kaya. Meunyoe bak tanyoe na sifeuet iffah, leubeh teuhoreumat tanyoe, leubeh mulia tanyoe daripada ureuëng nyang mulia. Nyan pangkai. Pangkai udeb nyang paleng rayeuk sifeuet iffah. Ci jaga droe. Ci ta-useuha droe teuh beuna iffah, kareuna jih han trok keudroe. Jih sifeuet nyan tamita, ta-useuha, bacut-bacut, insya Allah meurumpok. Sehingga enteuk ka idong lam jiwa teuh. Wasababuha, dan bermula sebabnya iffah itu, inqita'ut tama'i, itu memutuskan tamak, wa tarkul harsi, dan meninggalkan rakus ateueh usaha harta, dan qanaah dengan barang-barang yang menyeru kepadanya barang oleh darurat. Lhée boh sabab agar ngat na iffah bak tanyoe. Na gét sifeuet iffah dari pembahasan bunoe di likot. Sifeuet iffah na gét? Gét. Na peureulée keupada sifeuet iffah? Na hawa teuh sifeuet nyan jiduek bak tanyoe? Soe hawa deungon saté? Soe hawa teuh? Kon. Hawa teuh saté. Soe hawa teuh ngon sie manok cue, soe hawa teuh? Soe hawa teuh? Lheueh tasie manok, taneuk teut, trok po. Soe hawa teuh? Nyan ban peungaroh sifeuet iffah bak tanyoe. Na galak teuh? Galak. Na peureulée keupada sifeuet iffah? Peureulée. Meunyoe galak dan meunyoe peureulée, lhée boh cara talakukan, sifeuet iffah akan trok keudroe. Jangan mencari sifeuet iffah, tidak akan datang. Lakukan tiga sebab, iffah datang sendiri. Lhée boh. Sebab yang pertama, inqita tamak. Putuskan tamak. Tamak, rakus, loba, bulu, kon buluh, bulu. Bulu, kon boh lu, bulu. Bulu. Kiban nyang geukheun tamak, tidak merasa cukup. Nyang geukheun tamak, han tiep-tiep. Bu mulod ka na dua boh, pat na saboh teuk. Ya. Ka lheueh pajoh bu hawa mi bulu. Tamak. Pih na sifeuet rakus, iffah akan datang sendiri. Sebab yang pertama untuk trok sifeuet iffah, putuskan rakus. Tamak bék na lé sajan. Watée phon-phon brat, lheueh pajoh bu, usahakan untuk bék pajoh nyang laén seulama gohlom deuk dan gohlom dibutuhkan oleh badan tanyoe. Meunyoe lheueh tapajoh bu, keumudian tajak mita mi, keumudian tajak mita peue-peue laén, maka rakus. Nyang keudua, untuk nak trok sifeuet iffah, bék rakus that-that bak tamita harta. Bék rakus. Watée tamita harta, meunyoe memang ka seb, piôh. Bék rata sagoe tamita. Sagoe jih beuna, sagoe jih beuna. Hai tu ho jak gob, ho nyang ijak gob na tanyoe. Meutheun ngon tanyoe. Ijak meuneuheun gob, ijak nyoe pih na bak neuheun hinan. Ijak meukaméng gob, ijak hinan pih na tanyoe bak kaméng nyan. Nyan geuboh nan rakus bak mita harta, tinggalkan. Ka dua boh. Yang pertama, bulu segala macam. Rakus segala macam tinggalkan. Kecuali nyang jeuet rakus, ilmé dan amal. Nyang jeuet dibolehkan rakus, ilmé dan amal. Ilmé beuleu. Beutalo gob hana masalah, jeuet bak Allah. Amal lagée nyan cit. Takalon gob iseumayang dua rakaat, geutanyoe 10. Takalon gob iseumayang duha dua rakaat, geutanyoe 12. Bah beuleu tanyoe keudeh. Takalon gob jafai bit alfiah lhée boh, ilôn 30. Takalon gob jafai bit sulam limong boh, ilôn 10. Nyan rakus bak nyan hana masalah. Dibolehkan. Nyoe nyang bék rakus bak harta. Rata sagoe roh tanyoe. Lam lampôh nyoe beu keu geutanyoe, lam lampôh jih beu keu geutanyoe. Nyan, dumpeue beuroh tanyoe. Watée mulod, sie kaméng beuna tanyoe. Sie leumo beuna tanyoe. Sie manok nyan-nyan keunoe. Eungkôt nyan pih bék tinggai. Nyan ban bulu teuh. Nyan tinggalkan. Sabab nyang keulhée, qanaah. Untuk trok sifeuet iffah bak jiwa tanyoe, tinggal, beuna bak tanyoe sabab nyang keulhée qanaah. Peue teuma qanaah? Mencukupi apa ada jinoe siat. Peue teuma na jinoe, beumeurasa cukup. Meunyoe meurasa tidak cukup, sampai kapan pun tidak cukup. Beumeurasa seb mantong sabe-sabe. Uroe nyoe na bu ngon Indomie. Ka keujeuet nyan, eungkôt hana tan keudeh. Kan droe teungoh eungkôt di tanyoe, ngon peue cit droe teuh? Ngon bu. Nyan pangkai lhée boh. Bima tad'u ilaihi darurah. Mencukupkan dengan apa yang dibutuhkan oleh tubuh. Yang diseru oleh darurat, yang jilakée lé hajat, ék nyan mantong tacukupkan bék leubeh. Nyan geuboh nan qanaah. Tapeuseb lagée lakée lé badan. Badan tanyoe han leumoh apabila ék tapajoh bu ka jeuet. Bék lheueh bu tamah pula, lheueh bu tamah pulen, tamah, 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 tamah. Ék beuet tan, ék seumayang tan. Pakon? Teungeut. Teuma meunyoe le teungeut ngon jaga, treb-treb ngeut. Jih teungeut tambah teungeut sama dengan ngeut. Nah, nyang meunan jih. Karena ka le that teungeut. Asai ka ék beuet, ka teungeut. Pakon lantak le. Asai ka buka kitab, bismillah lé gurée, kai tanyoe. Grong. Ka teumarit geutanyoe. Abéh beuet na papeuen sitôn. Ya. Qala Allahu Ta'ala, berkatalah Allahu Ta'ala, "Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf." Yahsabuhum, menyangka akan mereka, oleh orang bodoh akan orang-orang kaya. Minat ta'affufi, daripada menjaga diri. Yahsabuhum, menyangka akan mereka oleh orang bodoh, akan ureuëng-ureuëng kaya. Minat ta'affufi, daripada menjaga diri. Nyan min nyan, min ta'lil. Watée taboh makna karena. Karena menjaga diri. Geupeugah lé Allah, ureuëng bangai jikira tanyoe ureuëng kaya. Tanyoe ureuëng gasien. Bak ureuëng bangai ipike tanyoe ureuëng kaya. Pakon? Karena ta'affuf, karena tanyoe sanggob menjaga diri. Tanyoe ureuëng gasien. Watée tamita hareuta ala kadar, meunyoe meurumpok. Hana ka kheueh. Tanyoe ureuëng gasien. Watée hana hareuta, taibadat keudroe teuh. Ipike lé ureuëng bangai. Ipike lé ureuëng nyang hana jak beuet. Kaya that awaknyan. Sapeue ata neumita, gadôh bak ibeuet keudroe jih. Gadôh bak seumeubeuet keudroe jih. Minat ta'affuf, karena menjaga diri. Kiban tajaga droe teuh? Meunyoe memang atra kana, pakai nyang kana ilée. Meunyoe singoh hana, ka kheueh tamita laén. Ipike lé ureuëng laén, kiban ureuëng hidayah nyang geumita hana, sapeue hana, gadôh geubeuet, gadôh geuseumeubeuet keudroe geuh. Nyan, peue kaya-kaya that awaknyan. Nyan ban anggapan. Ureuëng i luwa jianggap tanyoe hinoe dayah ureuëng kaya, gadôh beuet sabe. Meunyoe gurée gadôh, gadôh seumeubeuet sabe. Ipike lé gob, kaya-kaya that awaknyan, nyan sang na hareuta jih i gampông ideh ber-M-M hareuta jih. Ipike meunan, padahai meusineuk tan. Di awaknyan jilét hareuta tan irumpok. Geutanyoe tan talét hinoe dayah, trok keudroe. Jipeucrok hareuta ideh i luwa, rata sagoe jipeucrok. Maken brat ilét, maken teuga iplueng. Igoe sa isak, igoe dua isak hareuta. Nyan ban. Hinoe dayah meugeulét tan. Sapeue tan. Tapi hareuta trok keudroe. Nyan kasih sayang Allah. Wa qala, dan berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tuba, berbahagialah. Tuba, berbahagialah liman hudiya, bagi ureuëng-ureuëng yang telah diberi petunjukkan akan dianya orang, lil Islam, bagi Islam." Kheun Nabi, "Tuba, berbahagialah kepada ureuëng nyang ka geubri peutunjuk untuk tamong dalam Islam." Pangkai kebahagiaan yang pertama, tamong Islam. Ureuëng nyang ka di dalam Islam, nyan sama dengan gobnyan ka na pangkai pertama untuk bahagia. Ka na pangkai pertama. Yang kedua, wa kana aishuhu kafafan. Wa qani'a bih. Dan adalah hidupnya siman. Wa kana, dan adalah hidupnya siman. Kafafan, itu menjaga diri. Dan adalah hidupnya siman, kafafan, itu menjaga diri. Wa qani'a, dan merasa cukup ianya siman, bihi, dengannya kehidupan. Dan merasa cukup ianya siman dengannya kehidupan. Kheun Nabi, ureuëng berbahagia yang pertama geubri peutunjuk untuk tamong Islam. Nyoe lagée tanyoe, nyoe kana pangkai. Pangkai bahagia tanyoe nyang teu ka di dalam Islam. Setelah di dalam Islam, nyan saboh pangkai bahagia. Kemudian tatem jak beuet. Nyan pangkai paleng rayeuk lom. Phon Islam, keudua tatem jak beuet. Walaupun tajak beuet karena ia teukeuneuk gaya di gampông. Hana teu'oh beugét pih yah teuh tanyoe. Watée ka tawoe ka susah. Hana tem lé jak beuet ka susah. Ka geumé tanyoe keunoe lam keubon syeuruga, itanyoe hawa teuh lam keubon neuraka. Kok hawa teuh? Tameulumpo-lumpo pajan kujak lam neuraka. Kok hawa teuh? Sayang ureuëng chik keupada tanyoe, geutanyoe tafsirkan sebagai zalim. Tapike watée ureuëng chik teuh geujak keubah tanyoe keunoe u dayah, geuilanya droe. Ya. Geupike watée tatem jak beuet, watée geuyue tanyoe jak beuet, nyang geutanyoe pike, nyoe keuneuk peujra droe ku. Itanyoe nyan tapike. Hawa até tanyoe beubek i dayah. Lôn bri thée malam dakwah. Nyoe tanyoe hana pri, karena kon ujian, karena mulod. Na lôn peugah malam jih? Nah. Singoh beungoh, cruh iplueng. Na nyang plueng malam. Han ék jidong lam keubon syeuruga. Hawa jih keu neuraka. Hai dong. Ban lheueh tapeugah mantong hana idin woe. Karena woe tanyoe ka lheueh na jadwal. Hai dong. Cruh. Pageue sang-sang lagée hana. Cruh siat meunan. Lagée seumaloe kaméng meudeh ureuëng. Ya. Cukup berbahaya. Trok gampông, peugah bak ureuëng chik, "Peue kawoe kapré?" Ngon gurée nyang salah, ngon ureuëng chik salah. Ngon gurée hana gét, ngon ureuëng chik hana gét. Hana pangkai. Pangkai keuhidupan tanyoe hana pangkai. Untuk bahagia dunia akhirat hana pangkai. Pakat ngon gurée ya bermasalah, ngon ureuëng chik taseumulék. Nyan nyang masalah rayeuk. Geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa kana aishuhu kafafan." Udeb jih meurasa cukup. Wa qani'a bihi, dan udeb jih meurasa kafafan, menjaga diri, bék sampai pajoh nyang hareuem. Wa qani'a bih, dan mencukupkan apa adanya. Peue treuk na lam udeb nyan pajoh. Nyang penting tanyoe beuteuga, bék sakét, sehat untuk beribadat, sehat untuk tabeuet, ka jeuet. Hana peureulée pike peue laén. Nyoe pajan lôn bloe Honda saboh, teungoh tabeuet tapike keu Honda. Nyoe pajan ilôn lôn bloe VR saboh, ka ibi pat di. Meunyoe memang hawa, hawa that-that, jak rumoh keudeh ngon lôn beu-ék siat. Atawa watée lôn balap, ék i likot laju. Hana mampu hawa. Nyoe teungoh tabeuet, beuhawa teuh keu iéleumé nyan, beuhawa teuh keu kitab, tamulang, tameuhafai. Nyan atra nyang tagalak bunoe, nyang tahawa bunoe singoh trok keudroe, hana payah tamita. Pangkai biôk mita iéleumé, peumalém droe, beujeuet kitab, beubeureukat kitab, nyang laén trok keudroe. Nyoe teungoh-teungoh tabeuet ilôn galak pulan, galak pulen, bah lôn jak meukat. Peue treuk meukat, telur gulung. Pakon hana meukat telur droe teuh mantong. Hana mampu pih tameukat. Hana meukat sangak ngon raheueng mantong dua. Tinggalkan beuet, jak mita sen. Cara mita sen, jak meukat. Peue meukat? Telur gulung. Soe po atra, atra gob lom. Peue pajan meurumpok sen? Ilôn lôn pike ka hana lé beuet ka jak mita sen. Pat jak mita, na gaji sibuleuen 10 juta. Ha rugoe. Tinggalkan beuet, jak mita sen, gaji sibuleuen 10 juta, 20 juta. Pakon, ka teurimong bak pip, hana rugoe. Nyoe hana lé jak beuet, jak meukat teuk. Peue treuk jak meukat? Padub lagot, óh tajumlah lagot dari beungoh sampai malam, sampai anuhat malam, jumlah lagot 20 ribée. Keupeue tajak keudeh, meunyoe memang dum na lagot, lakée bak lôn tu. 20 ribée siuroe, ék tabi insya Allah. Hana payah jak meukat telur gulung keudeh hari. Ya. Pike raya that-that masalah, tinggai beuet bah lôn jak meukat. Peue treuk jak meukat, bahan dalam meukat. Hana malée ya tu. Ureuëng jak bloe rineueng mandum trok. Tanyoe ureuëng teuhoreumat mulia bak Allah. Kareuna tanyoe tabeuet mulia that bak Allah. Ikheun teuh lé gob, "Tem jak meukat, lôn tem." Peue treuk meukat, bahan dalam. Mungken kan jai teuh. Keupeue nyan tameukhat? Atawa jeuet taneuk meukhat, taneuk mita sén, kareuna memang geutanyoe gasien that hana muphom baju. Hana masalah. Tapi tujuan tanyoe teutap lagée sot, beuet nomor sa. Jinoe tinggalkan beuet. Nyan, nyang na beuet kadang cit malam, kadang cit tan. Nyan jak mita teuk péng, na meurumpok péng? Hana. Ileumé tan meurumpok, péng tan meurumpok. Andainya kita mendapatkan ilmu malém, jeuet taseumeubeuet, jeuet taceuramah, nyan atra nyang galak-galak teuh nyan, singoh hana payah mita, trok krong. Hana payah mita. Nyoe kon cit ipeungeut lé syaitan. Tajak mita aju jai that péng. Ban ijak jak mita péng, ôn bayu meurumpok. Kon péng meurumpok. Ileumé hana meurumpok, péng tan meurumpok, jeuetlah dia reman ureuëng. Nyan keumeunan jih masalah. Hati-hati, bèk ipeungeut lé syaitan. Geutanyoe ka glah tujoh, biôh teuk ka jeuet keu gurée, tatem tinggalkan beuet. Geutanyoe ka glah seukian, óh lheueh nyan phon-phon ilée jak malam ilée, óh lheueh nyan lôn jak malam mantong, lôn jak mita sén. Sang-sang ka darurat mita péng hana muphom pajoh. Sang-sang karab maté hana bu. Uroe Mulod baroesa. Viar nyan i keudè, i toko, yum jih 33 juta saboh. Padub yum saboh? 33 juta. Jak jok peue tajak cok? Jak jok peue tajak cok? Jak jok. Imé keudroe jih. Nyoe pat. Nyan kalon keulebihan. Maka nyan jalur nyan tajak, bèk ipeulalé, bèk ipeudoda lé syaitan. Nyoe lheueh ka beuet ka malém keu singoh, nyoe sang sapeue keutan. Nyoe mantong ka beuet ka eu keu. Igeureutak lé syaitan. Tinggai teuk beuet. Jak teuk mita, watèe tamita hideh tan meurumpok, hinoe hana jijak lé. Taneuk riwang lom u dayah. Nyang peureute droe ku ka iseumeubeuet. I droe ku hanjeuet kuseumeubeuet. Untuk meutabeuet teuh bak ngon han kujak lé. Nyan ban. Nyan akibat dari godaan syaitan. Maka hati-hati, satu-satunya yang menggagalkan tanyoe lam beuet karena iming-iming harta. Nyan nyang menggagalkan. Ilôn yah ku gasien kiban han lôn jak mita. Ayah tanyoe ka hék bak geujak mita, hana meurumpok ka jameun ka. Tanyoe jinoe tanyoe nenek jak mita tanyoe, hayeue tanyoe ngon ayah. Raseuki bak Allah. Thon 2000, ujong thon 2001, ineuk tamong 2002. Ka lahé gohlom? Ka lahé nyak gohlom? Ujong 2001, ineuk tamong 2002. Ka lahé? Gohlom? Pakon teulat that? Lôn, Minah, woe dari dayah Blang Bladeh u dayah Paloh Gadeng. Ujong 2001, ineuk tamong 2002, tanggai 29. Tanggai 29, buleuen 1, 2002. 2001 mantong. Mantong 2001. Ineuk tamong buleuen 2. Nyan, lôn woe dari Blang Bladeh keunoe Paloh Gadeng. Suasana teungoh karu-karu. Ho nyang tajak bak jalan meurumpok manyét. Manyét ureuëng Aceh meurumpok, manyét TNI meurumpok, kôb yo teuh ho nyang tajak. Teungoh konflik, puncak konflik. Teungoh darurat militer. Watée lôn woe dari Blang Bladeh keunoe Paloh Gadeng, nyang na lôn puwoe, nyang na sajan lôn, kitab ngon bajée. Bajée ngon kitab, laén hana. Pakon hana? Hana, memang hana pun. Na péng? Hana péng. Meusineuk tan péng. Lam darurat, kiban taneuk mita péng, pane péng? Soe kirém? Soe jok? Keudroe tan, pih jak bi keu geutanyoe. Padum thon ka keunoe? Dari 2000 nyan keunoe padum thon ka? Kira-kira kan? Padum? 23 thon ka. Lôn di daerah nyoe ka 23 thon ka. Dari hana sapeue na, sapeue tan. Jinoe na kaya, hana. Teuma na dumpeue, walaupun hana kaya, dumpeue na. Taneuk pajoh bu, na bu. Taneuk ék honda, na honda. Taneuk éh, na rumoh. Dumpeue na. Na mita? Hana, hana mita. Nyan, lôn seumeubeuet trok u Paloh Gadeng, lôn seumeubeuet geuyue lé almarhum Abu. Seumeubeuet sagai duek i dayah. Óh lheueh nyan jak u luwa, jak seumeubeuet. Ipakat lé gob, "Teungku, neujak khatib bak lôn," lôn jak. "Teungku, neujak ceuramah bak lôn," lôn jak. Asai na watée lôn jak. Sampoe uroe nyoe, nyoe keuh meunoe keuadaan. Nyoe dayah nyoe nyang agam 10 thon. Geureusmi dayah nyoe lé almarhum Allahyarham Abu Tu, tanggai 13, buleuen 11, 2013. Padub thon ka? Padub thon? 10 leubeh. Tanggai 13, buleuen 11, 2013. Ka 10 thon. Ideh i Paloh Gadeng 10 thon, inoe 10 thon. Nyoe keupat nyang ka na Allah bri. Nya, nyoe keupat. Na mita? Hana. Peubuet? Beuet, seumeubeuet. Hana lôn mita sapeue pih. Lôn meukat tan. Lôn jak u blang tan inoe. Hana blang teuh. Lôn jak beukebon, hana kebon teuh. Na mita? Hana. Nyang na buet sagai beuet dan seumeubeuet. Keurija bak Allah. Seumeubeuet ngon beuet ureuëng keurija bak Allah. Gaji cok bak Allah. Nyoe keudum noe ka na. Hana lôn mita. Na muphom? Putra muphom. Hana peureulée tamita trok keudroe jih, nyang peureulée tamita peue atra? Iéleumé. Óh lheueh nyan tanyoe ureuëng beuet, ureuëng mulia. Mulia bak Allah, teuhoreumat tanyoe bak Allah. Maka bék tapeureundah droe teuh. Teubiet dari nyoe jak u laén tapeureundah droe teuh. Ipakat lé gob, jak meunoe, jak keudeh, jak meukat. Meunyoe jeuet bèk tatém, bèk tém. Pakon? Phon ipakat untuk jak meukat. Trép nibak trép enteuk hana mangat lé beuet, mangat meukat. Tinggaikan beuet jak meukat teuk. Ijih syaitan na dua. Minal jinnati wan nas. Na syaitan dari jeunèh jin, na syaitan dari jeunèh manusia. Gèt tujuan jih, lôn yue meukat jih, ngat na thèn bacut. Nyan, bèk neuyue meukat ngat na thèn, neujok thèn. Bak ureueng nyang ipeugah bak droeneuh, neujak meukat, jeuet lôn bantu droeneuh, nyan iyue meukat tanyoe kon iyue, kon ineuk bantu teuh, ineuk reuloh tanyoe. Watèe ka leumak bak tameukat, laba pih le meurumpok, akhirnya hana lé beuet. Nyan geukheun teubiet dari keubon syeuruga, jak mita keubon neuraka. Hati-hati tanyoe. Igoe ipreh-preh tanyoe i luwa. Ineuk peugöt keu agen sabe, ya. Ipreh-preh tanyoe i luwa. Ineuk reuloh tanyoe. Tanyoe nyang ka na hinoe daya istiqamah. Bèk ék jipeurendahkan lé gob. Ka tem jak meukat ika, ngat kubi péng, neubi péng mantong bèk neuyue meukat. Meunan jih mantong. Ilôn neubi péng mantong bèk neuyue meukat. Oh, han jeuet, meunan ka han jeuet ka geubèk. Beuteugar tanyoe bacut, bèk ék ceuko lé gob. Nyan minal jinnati wan nas nyan. Syaitan na dua macam, dari jin dan manusia. Lheueh-lheueh deuh. Sang-sang tujuan jih mulia that-that. Nyoe lôn han ék lôn bantu droeneuh, kiban cit lôn bantu droe, neujak meukat sajan lôn. Nyoe jak meukat keupeue jak bantu jih. Jak meukat keudroe mantong. Bagi tanyoe-tanyoe nyang ka woe hana idhin cabot, keupada gurée neucok tindakan beurayeuk beubrat. Atawa nyang ka woe leubeh daripada idhin nyan pih beubrat. Nyang peurtama, ureuëng nyang cabot. Nyang keudua, na idhin tapi ka leubeh geuwoe. Walaupun na geutelepon geutamah. Idhin kon meulalui telepon, tamah kon meulalui telepon. Idhin langsong bak gurée, tamah pih langsong bak gurée, jak yue jak ureuëng chik. Oh hana, denda tetap berlaku. Nyang ka cabot, nyang hana idhin, beurangkasoe jeuet. Nyan, cara lôn lagée nyan cit beubrat. Aneuëk keumuen lôn, cucoe lôn beubrat. Beudoh thuek. Beubek ijak lé hana peue-peue. Bah jak ureuëng chik. Nyan. Kampho? Ka. Meunyoe ka, ka jeuet ilée malam nyoe. Ingat, nyoe keubon syeuruga, i luwa, ha, keubon neuraka. Na siap jak bak keubon neuraka? Hana, bék jak. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وقراباتنا ومشايخنا، خصوصا إلى روح شيخنا Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah، وخصوصا إلى روح شيخنا Teungku Haji Mustafa bin Ahmad. أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وسلم رضي الله تعالى عن ساداتنا الصحابة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. هداني الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.